Jangan cara semua. Jangan cara semua kau. Semua kau. Jangan cara semua. Jangan cara semua. Jangan cara semua. Mesti semua. Mesti semua. Mesti semua. Mesti semua. Ini api. Ini api. Ini api. Jangan bilang tiada. Amin. Jangan bilang tiada. Jangan bilang tiada. Kamu di sini kamu. Jangan bilang tiada. Jangan bilang tiada. Api. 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 Terima semua. Jangan bilang tiada. Ada itu. Amin. Ada. Coba kasih beri tangan kau. Kasih beri. Ada itu. Ada. Ada. Kau kasih beri tangan. Ada itu. Ada. Apa itu? Coba bilang tiada. Dia balik. Pelet. Coba kau beri tangan dulu. Ada itu. Kau beri lagi. Kau beri lagi. Ada itu. Ada. Jangan bilang tiada. Amin. Amin. Coba beri tangan kau. Begini. Ada itu. Ada. Ada itu. Amin. Gereja api kemuliaan Tuhan bagi segala bangsa. Amin. Sudah masa zaman Tuhan. Tuhan menuntut kehidupan orang Kristen seperti Kaleb bin Yefune, Yosua bin Nun. Dia bilang sepenuh hati. Amin. Ya, apapun dia datang ke gereja, apapun yang diperlukan gereja, bersama-sama untuk berkat limbah untuk menyelesaikannya. Itu nama dia seperti Kaleb bin Yefune, Yosua bin Nun. Amin. Yang 10 perintah itu kamu tiru-tiru. Apa Tuhan bilang? Firman Tuhan bilang, mati sudah, mati. Tuhan bunuh di padang gurun. Amin. Mati. Kalau Tuhan yang bertindak, itu urusan Tuhan. Dia berhak. Dia akan Tuhan. Dia akan pemilik. Amin. Kalau kita tidak mengenai seperti itu, kita harus berpunya sikap iman yang menentang seperti Kaleb bin Yefune, Yosua bin Nun. Amin. Harus seperti itu. Harus ada iman menentang seperti itu. Amin. Amin. Harus. Harus beri tangan. Harus kau. Harus begini. Ada iman yang menentang. Harus. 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 Kalau Tuhan beri tangan kau. Beri tangan kau. Harus iman yang menentang. Harus ada. Harus. Harus. Kau saksikan kau kan begini. Harus ada yang banyak menentang. Harus. Harus. Kau jangan kasih beri tangan kau. Saya kasih bagi suka. Harus ada yang banyak menentang. Harus. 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 Harus ada iman yang menantang. Ada orang yang kita pikir itu tidak dapat, tapi karena ada iman, itu iman yang membuat kita dapat maksudnya. Amin. Yang kita pikir itu tidak boleh, yang bisa tidak mau main, tidak boleh. Iman kita jauh membuat mengatasinya. Amin. Itulah dikatakan iman yang menang. Iman yang menang. Kalau tantang yang tidak boleh, menurut pikiran kita, menurut pendapat kita, menurut pandangan kita, menurut psikologi kita, menurut akal sehat pikiran kita tidak boleh. Tapi iman itu bilang boleh. Itu yang perlu ada seperti Kaleb bin Yefune. Amin. Itu yang perlu ada. Itu yang perlu ada. Penjaga, tunggu saja. Boleh. Kasih beri tangan kau. Mana iman menantang kau? Tidak.
iman yang mana kau bilang menghancurkan roh jahat dalam kamu. Mana? Terima. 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 Cara saya makin kuat daripada saya. Terima. Terima. Ya roh jahat itu hancur. Ya roh jahat itu hancur. Hancur. Hangus oleh api Roh Kudus dalam nama Tuhan Yesus Maha Kuasa. Biar hangus. Itu roh jahat adalah kau. Ular yang mengikat itu. Biar hancur. Biar hangus. Kau lepas. Siapa yang boleh bertahan dalam kuasa Tuhan? Amin. Siapa yang boleh bertahan? Siapa yang boleh menantang kuasa Tuhan? Apapun kekuatan roh jahat sudah dihancurkan, dilumpuhkan, sudah dihancurkan oleh darah Tuhan Yesus yang Maha Kuasa. Lihat darah Tuhan Yesus, mana ada di seluruh tubuhnya, darah Tuhan Yesus mengalir, menghancurkan roh jahat. Itulah namanya iman yang menentang. Yang tidak boleh menjadi boleh. Amin. Itulah iman yang menentang. Bahasa berita kau. Sebegini. Yang tidak boleh menjadi boleh. Yang tidak boleh menjadi boleh. Inilah sifat di hati. Nah, berdiri, diana. Saudara iman gak iman? Mana itu iman tuh? Mana itu iman? Coba. Waktu ini api Tuhan masih di hati perut kau. Berbeda. Waktu ini kau sudah dalam nama Tuhan Yesus Maha Kuasa. Masuk itu bro. Seluruh perubahan. Api di kepala, api di baju, api di tangan, di kaki, di perut, semua. Enggak gitu. Kalau itu saya harap dalam membaca Alkitab. Anak itu perlu supaya Tuhan menolong supaya Allah semakin takut semakin sesuatu kalau Allah. Dia perlu kasih, dia perlu mengalir dari sini, mengalir dari sini. Oh luar semua itu. Ternyata patut satu sembunyi. Siapa yang boleh menentang aku? Alkitab tidak mencatatkan roh kudus itu boleh ditentang oleh roh jahat, melainkan roh yang ditentang lebih besar daripada roh yang dalam dunia. Itulah roh kudus lebih berkuasa daripada siapapun. Hancur semua pekerjaan dosa tidak kuasa roh kudus. Api roh kudus melingkupi seluruh tubuhnya. Api dalam nama Tuhan Yesus Maha Kuasa.
Lepas dulu. Sehat ya. Saya sudah baikkan Tuhan Yesus kan. Nah itu ya. Jangan lupa Tuhan Yesus. Kocok, jangan lupa Tuhan Yesus bilang. Terima kasih Tuhan Yesus bilang. Ya. Positif, terima kasih Tuhan Yesus. Ya. Terima kasih Tuhan Yesus. Nah itu lagi. Karena bakal terima kasih Tuhan Yesus, dia yang menyembuhkan. Bukan kami ya, kita tidak kosong. Inilah yang namanya kasih karunia Tuhan saja. Enggak, ini kasih karunia Tuhan saja kita ada. Semangat betul-betul. Amin. Semangat betul-betul. Kamu bisa bilang semangat betul-betul bilang. Semangat betul-betul. Saya nggak minum di sekolah. Kasih tahu Tuhan Yesus, siapa orang kan bisa bilang. Cakap, cakap mau cakap. Kasih tahu Tuhan Yesus, yang kamu urapan besok. Saya mau urapan besok Tuhan. Raja nama, ya nama, ya nama. Kan dia mau urapan. Viviana, sini laju. Sini laju. Laju. Cepat. Pegang. Sampai kau dari belakang. Sudah kau meluk dia. Sudah pegang badan dia. Kau sudah dapat bilang. Coba pegang. Kau sudah dapat bilang. Jangan khawatir aku meluk dia. Cepat. Hei, cepat. Kau sudah dapat bilang. Jangan berdah. Sudah dapat. Ya. Terima kasih Tuhan Yesus. Terima kasih saya bersama. Terima kasih Tuhan Yesus. Mampukan dia Tuhan. Mampukan. Biar nasi satu kali lagi cepat. Cepat sini. Jangan lagi lama-lama kalau dipanggil. Kau bilang tangan dia, terima kasih Tuhan Yesus bilang. Semua akan baik. Bilang tangan dia, terima kasih Tuhan Yesus bilang. Cakap. Iya, coba. Terima kasih Tuhan Yesus. Biar. Aduh.
Bukan gembira. Terus sudah sini kamu ketawa. Cakap bagus. Sudah. Api belum mengeluarkan. Itu hati. Tuhan kasih bakar kau punya hati supaya lembut-lembut sudah. Mau sudah. Roh Kudus kau tahu batasan dia, Roh Kudus. Dari kau saja. Nah, disinilah dia berhenti. Saya pasal menangis. Perlu itu. Itulah penyalahan dia. Perlu itu. Kau ingat harus tidak. Kalau kamu melakukan perlu seperti itu. Coba cakap, perlu itu bilang. Laju. Cakap. Perlu itu bilang. Cakap macam-macam. Tidak apa lah orang cakap. Saya sama kamu. Selama beberapa hari ini ada sesuatu yang ganjil dalam badan saya tidak tahu apa itu. Ini seperti cakap. Dan yang sekarang saya mau kasih terapkan lagi, pelayanan kita sekarang ini perlu banyak tangisan. Tangisan. Memang urapan itu kita memang terima. Tetapi sekarang Tuhan Yesus mau pribadi kita itu dengan Tuhan. Itu yang dia mau betul-betul. Sebab kalau kita sudah bersatu dengan Tuhan, apa yang diinginkan bendaharaan gereja ini tiada sudah yang mustahil. Boleh paham gak? Sebab kita sudah mengerti hati Tuhan. Tapi selagi kita jauh daripada Tuhan, kita tidak akan mengerti apa maunya Tuhan dalam hidup kita. Itulah saya bilang, cari itu siapa kita. Banyak kali saya jawab. Untuk bocor sudah untuk kelas banyak. Oke, saya mau cakap. Tadi saya nampak si Ripson menangis kan. Nah, kenapa pastor bilang dia menangis dulu, baru apa yang satu berhenti. Tidak juga dia berhenti itu, tapi dia tenggelam di dalam. Maksudnya dia sudah dia mau mula sebati dengan itu urapan hati Tuhan. Kamu tahu gak maksud hati Tuhan nih? Itu firman Tuhan. Itulah hati Tuhan. Kalau kamu mau tahu hati Tuhan macam mana, baca tuh firman. Baca tuh Alkitab kamu tuh hari-hari. Kalau kamu baca hari-hari, kamu hari-hari berdoa tanya Tuhan, Tuhan apa benih maksud dia nih? Kamu merenung, itulah maksud dia merenung firman Tuhan. Bukan kamu merenung, bukan saja kamu merenung firman Tuhan, tapi kamu merenung akan isi hati Tuhan. Itu firman Tuhan, itu Alkitab, itulah hati Tuhan. Kenapa kamu masih merasa panas bila didoakan? Kamu tidak terus merasa tuh bebanan dia. Lain tuh jemaat Tuhan. Lain. Kalau sekarang kamu selalu
merasa panas kan? Sebab kamu belum ada pergumulan betul sama Tuhan. Dan firman Tuhan tidak tertanam dalam hati kamu. Boleh tahu? Tapi ini saya cakap untuk Anda sekarang. Tapi satu masa nanti saya akan perjelaskan bila akan ada kelas. Sebab menyampaikan firman Tuhan itu bukan senang, itu kau menyampaikan isi hati Tuhan yang tersirat. Itu sebenarnya tuh. Karena bila kamu di doa kamu merasa panas. Sebab firman itu memang panas. Itu firman ada kuasa. Bila dia sudah mendarah daging di dalam hati kamu, di dalam lubuk hati kamu, kamu akan diisi dengan urapan itu. Itulah yang saya maksudkan tuh. Kami baca tuh firman Tuhan dengan hati, buat pikiran ha? Kamu boleh rasa itu hati kamu diisi. Seperti macam mana kamu menerima tuh urapan. Panas. Nah itulah. Seperti itulah kamu akan isi pribadi kamu sendiri, roh kamu sendiri melalui membaca firman Tuhan. Baru kamu boleh mengeluarkan tangisan yang sesungguhnya. Bukan tangisan mengasihani diri sendiri. Macam yang kepala sidang saat tadi. Itu tidak sama tuh. Kebanyakan kita di sini menangis sebab kasihan diri sendiri. Sekarang saya kasih tahu, tapi tidak perlu jawab lah siapa sebahan. Kebanyakan kita di sini macam kesesakan sudah betul, baru Tuhan Yesus. Macam mana nih Tuhan Yesus? Itu kau mengasihani diri kau sendiri maksud dia. Tapi isi hati Tuhan macam mana? Itulah kenapa kamu perlu ada berdoa pribadi. Tidak boleh saja di sini baru kamu berhabis. Itulah kenapa gembala sedang sama-sama begitu. Karena ada doa pribadi di rumah. So kalau kamu harap di sini, memanglah hari Minggu kita berdoa, kadang-kadang tidak berdoa. Sebab kita ikut cara Roh Kudus. Lainlah kalau semua full timer, bolehlah. Mengerti isi hati Tuhan tuh, jemaat Tuhan mendalam tahu. Buat kamu setakat macam mengerti begitu-begitu saja. Oh Tuhan Yesus baik, memang baik. Itu simple. Nantilah saya akan kasih bongkar firman Tuhan, rahasia. Saya tunggu kelas.